Ӝужам ю-тысь дась витамин пудолы но, курегъёслы но. Сое быдэс ар ӵоже будэтыны ӵектэ Иван Беляев. Нош будэтон понна пияш интызэ но, амалзэ но чаклаз ни. Та светодиодная осветительная установка кулэ будэтыны вож сиёнэз курегъёслы, пудо-животъёслы. Нош Кирилл Долганов мукет ӵектос бордын ужа. Эскере, мар улсын кидысъёслэн ӟечлыксы будэ. Ми утчаськом, разной дозаосын сое облучатӥськом, учкиськом, кудӥз умойгес потоз, кудӥз чебергес будоз, сэре быръиськом со дозаез, кудӥз милемлы тужгес но яра. Гурт удысъя академиысь пияшъёс ӵектосъёсынызы студентъёслэн огъя Россия конференциязы пырисько. Ужрад академиын ортче. Егитъёс отчы 800 пала ӵектосъёсынызы вуизы. Та секциосын кылзэмын луозы 80-лэсь ятыр научной докладъёс. Вераны кулэ, та арын туж активно пырисько конференцилэн ужаз пӧртэм регионъёсысь студентъёс но. Кылсярысь, Ставропольысь, Волгоградысь, Башкириысь, Екатеринбургысь студентъёс. Конференцилэн йылпумъянъёсызъя тужгес усто ӵектосъёсты кылдытӥсь егитъёс Москвае мынозы. Отын гурт удысысь егит ӧнерчиослэн огъя Россия слётсы ортчоз. Лиана Слесарева, Елена Обуховская, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.